pagi bisuak dah, Kak. Iyo, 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 iyo. Apo carito e tu, Da? Iyo, Kak. Ka den caritonyo ka kito. Da cariton sampai mano, Da? Jadi, ado carito dulu. Waktu jaman den SMP lah. Ado guru den. Ha, dek den tangka di sekolah, dek den dak. Ha, tu diago den dek nyo. Lai tau dek ang dak, kecek. Lai tau ang suku nan paliang bagak di kampuangnyo? Siapo tu dak? Cuman nyo lah. Iyo, dek. Ah, tu, apo suku tu, Pak? Suku jariang. Aden tu galak lah den. Yo bagak ko jariang tu, Da, diagiah duo kutu gitu merah. Yo bagak nyo, mambuih-ambuih bae. Ah, iyo, dek. Dek itu den galak dek ang malah. Takana den maso mudo dek. Maso SMP dulu. Aden dak lo tuo-tuo bana kini. Dak tuo doh, Da, gaek iyo kan. Ha, ado lo ciek lai. Ko teka-teki deh. Lai suko kalian teka-teki? Tu, kalau teka-teki tu alah masak deh, wak, Da. Ah, kalau iyo model tu cek ang dak. Ah, cubolah den mulai tu dak. Ah, jadi model ko ah. Nyo ado kisah ko ah. Dak lo kisah, carito lah. Ah, ado ayam, ayam jantan. Ayam jantan ko banyak di kampuang ko. Ayam ko baserak-seraknyo, di tabek ado lo sikua. Di mano-mano pokoknyo ado lah ayam ko. Jadi, di mano talua? Di ma talua, no? Kan entah. Ayo, serak-serak, beli talua. Di kandang etek sabalah. Di kodai Tek Badui dak? Iyo, banyak lah. Tu di mano tak tahu deh dah. Iyo, cari lah dah. Entah pikin di mano dah. Ko dak teka-teki namo deh, ko den nanyo jawaban. Ha, alun tapikia lai, Len, lai? Sud. Angek dingin. Dingin. Dingin lah. Dingin. Capek kami jawek dah. Apo abi dingin sado ko? Dingin. Be manjawek dah. Dingin. Dak tahu manjawek dah. Ah. Ayolah, parah kalian mah. Ndak tahu jawaban dek kalian mah. Ayam jantan mah ado talua. Aduh. Ah, mantap, mantap, mantap. Ayam jantan mah ado talua, deh. Gila, gila. Jawab je dah. Inyo banyak nak ikannyo kan, jadi ikan bakok, ikan padang, di banyak lah nak ikan itu. Di anak kembong di apo dah. Nyo nak ikan itu, nak ikan padang, pokoknyo nak ikan tu anak kembong di apo dah. Apo lah kecek paja ko nak dah. Eh, dia masuk ka otak dia paja ko lah. Iyo. Kembong cek dah. Eh, di tangan ang, pocik, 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 di tangan ang, mah. Eh, lah, dah, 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 dah. Sembarang aja jo ang. Pocik, pocik, pocik. Tangan ang, mah. Bongak-bongak den dia caciang. Ko angek dingin pangili kuku. Tak berek den teka-teki ang tapo-apo miang. Tak besi kami yo. Anak kembong. Itulah, tapo-apo. Lah kecek angek lu kuku, angek dingin lu kuku. Dingin, dingin, dingin. Dingin, dingin, tak besi kami do. Paja ko. Jadi, wak kan nyo buek anak ikan tu banyak. Ha. Anak kembong dari apo tu lagi minyak kain putiah, nyo kembong mah. Apo? Apo lah kecek paja? Ndak nyambung. Oi, bonti lah teka-teki, bonti lah teka-teki, bisuak lah kecek lai. Ado yang lain, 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 lain. Ara, ara, ara. Wah, ado lagi teka-teki untuak kalian nah. Simak-simak yo. Ha. Ayam huruf depannyo A. Biasanya ayam. Yo, bongak gile ndak? Ayam. Huruf depan je. A, ayam huruf depannyo A. Biasanya ayam. Digulai. Bongak gile mampir lah nyo disuruah huruf depannyo. Apolah, Ra. Berhentilah, berhentilah, Ra, ko. Tepapu kecek. Biasa-biasanya jawab itu, eh. Marang, eh. Ini bongak bana dionyo. Ayam, ayam, ayam. Ayam digulai. Ayam tu digulai. Digoreng. Ini nan bongak. Eh, dak ado nan salasai cek lah. Ah, jak tadi duduak siko, Rak. Iyo. Iyo, Rak. Tapi, awak alun tahu iko sia, eh? Urang baru. Urang baru ko? Eh, kenal stek ko? Ah, iyo. Eh, Cynthia. Gino Bastian. Oh, Gino Bastian. Wah, hilang Fredai. Iyo, iyo, iyo. Hilang Fredai. Eh, ulang cek lai deh. Deh, jali ko kawan kami dari kampuangnyo, tan ai, jak ayangek tan nyo, kinyak. Deh, jak tadi deh duduak siko lai, dak tahu deh wak dah. Lah sok-sok kenal, sok akrab lo gaya awak deh. Alah, ado den ado lo cek lai, wak. Cek lai. Jadi. Iyo, jadi, jadi. Cek lai, terakhir. Cek lo, cek lai. Lo cek lai lah. Cek lai mah. Baliak tu lai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih untuk kawan-kawan sadonyo nan alah nonton video kami dari awal sampai film terpilih-terpilih kami.